Mukanema amene tikumuona pa screen pathupo amene takuonetsa situation imene zilili ku bwalo la milandu la Lilongwe ku khoti kumenekoko amene otu nakhala masapota a chipani cha Malawi Congress Party ameneno afika kumeneko kukapereka sapoti kwa zitsogoleri awo amene apezeka zonoti amangidwa akuti akupatsa sapoti leroli pamene akhala akupezeka kumeneko ku bwalo la milandu kuti akamve milandu yawo charged to be formally charged. Okay, tifotokoze motere kunena kuti kwamba wiki atha makamaka chakumapeto kwa wiki kunapezeka zonena kuti apolisi adamanga Virumbiko Mumba pamene achimwendo banda adapezeka zonena kuti anakazipereka okha ku polisi zitamveka kuti iwowa akutikhala ngati munthu anakawasumira kuti amafuna amuphe. Then dzulo lomweli kwapezeka zonena kuti Jesse Kabwira nawonso akazipereka ndithu kumeneko ku polisi ku area 30. Of course anagone ku area 30 anakagona ku polisi ya Lumbadzi anasiyanitsa chimwendo banda anali ku area 30 pora Jesse Kabwira anakaziperekanso ku area 30 komweko analingaliro zotayi achose nkone kumeneko asakhale wonse malo amodzi yayi sizokhala bwino. Jesse Kabwira mwasamutsire ku Lumbadzi ndi anasamutsidwa ku polisi ya Lumbadzi ndi kumene anagona pamene ndekuti Virumbiko Mumba pajatu ali ku Lingadzi police station. Ndeno masanano wazikuoneka kuti makosana amenewa akhala akupita pa khoti ku Lilongwe kuti akamve nkhani zomwe iwowa apeze kuti amangidwira. Musayiwale kunena kuti apolisi anangokhala chete sanafuna kufotokoza china chilichonse kuti uyu tammanga pa mlandu otere uyu mlandu otere zimangomveka bezo zonena kuti ayi apolisi okhangara manong'oneza munthu wina wake uku ndiye basi nkhani zake ndi zimene zozipulasi zina kumatuluka madziwa nkhani sizingabisidwe machina afidavira jana tulusidwa aja amafotokozanso nkhanizo komano ngati kubwira apolisi kuzafotokoza sanafotokoze bwino kuti tibwira ndi ma statement bwinobwino umakamba zoti kodi milandu yawo simukufuna bwanji kwauza kuti apalamula milandu yotani kukhoteko nkumene adzikamva kuti okay chimwendo banda officially nkhani yomwe takumangirani ABCDEFG mwayionete inonso Virumbiko Mumba nkhani yomwe takumangirani mwayionete inu Jesse Kabwira yakuti mukuyikana mukuvomera milandu imene kumene kwazika yankha kuti inetu milandu iyi ndikutani ndikuyikana kapena iyi ndikuyivomera. Okay, akaona kuti next step ndiyotani kumene angakapemphe belo kuti mwina mwake apatsidwe belo. Nde malingana ndi amene akuyimira Virumbiko Mumba komanso achimwendo banda yemwetu ndi Khwima Mchizi lawyer ameneyo akunena kuti program yawo ikuonetsa kuti loli chakumasana komwe kuno ndithudi makosana amenewa akuyenera akapezeke ku bwalo la milandu. Ndengati Virumbiko Mumba akapezeke ku bwalo la milandu achimwendo banda what about Jesse Kabwira ndekuti nawonso mwina akapezeka ku bwalo la milandu kumeneko akhoza kapezeka akalowera limodzi mwina kapena mondo andanizana akatirono akapezeka kuti kupangidwa zilinganiso zoti alembere mwina mabelo chifukwa keno tikuona kuti anyamata a MCP amayi abambo masapota onse a MCP ali kumenekoko kukayipatsa moto kuti you never walk alone kuti nuyonse mungayendenso nokha ife tili nanu kudzakupatsani sapoti a Secretary General mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress komanso ndekuti ena ndena akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress iko enawo nakhala ndekuti oyankhulira chipani. Mmenemo ndi mmene zilili panopa sanafike ku bwalo la milanduko komano ndekuti anakalibe m'manja mwa polisi koma kuyembekezera kuti akhala kufika kumeneko akafikanso ndekuti zomwe zitachoke mu khoti lero tikhala kupatsana update imeneyo kuona kuti kodi apatsidwa mabelo kapena sapatsidwa mabelo koma ndikuona ngati makosana amenewa akhoza kulephera wapatsa mabelo fazani bwezi ndekuti atapita kalekale pa khoti koma mwayiona yawo ija apolisi akumenya ija delaying ija yochedwetsa mwayiona ndikukayika ngati angapatsidwe mabelo lero koma zitengerabe akakalimbira kumeneko ngati awapatse mabelo jaja kakajaja choncho tizakupatsana update imeneyo. Subscribe for more cholinga choti tiziyendera limodzi tikakupatsani update amenewo achitani ndithu subscribe
mwina tingothirako mulomo pang'ono apa kunena kuti tikaona milandu iwiri imeneyi fana milandu ndi iwiri pali mulandu woyamba wa Jessica Bwira Vitumbiko mu mpando umodzi umene woona kuti anapanga press briefing chani we got this pamene ndikuti pali mulandu wachiwiri wa Chimwendo Banda. Tikaona milandu imene pali mulandu umene uli very very intense, mulandu wonena kuti uli ndi ndokhuthala bwino ndendo wa Chimwendo Banda kufuna kupha munthu amwene pamene mwakafedza kumwapanga zoti mwakapanga threaten someone's life muzaone kuno kuti amene amapeza kuti akajaja kuti no iye anapha munthu kana afuna kupha munthu zilango zake sizimakhala zamasewero umayenera ukhale mlandu wa serious kwambiri chifukwa ndiye kuti no moyo wa munthu ndiwona kuti uli fundamental moyo wa munthu ndofunika kwambiri faka mati ufulu wa moyo winayese ndi ufulu wakhala ndi moyo pamene mwapangano threaten ufulu wakhala ndi moyo, that's a fundamental right. Ndiye kuti mlandu wake sikuyenera kukhala wamasewera pamene umakhala ngati iweyo zimene wachitazo umafuna kupalamula wapalamula mlandu okhudzana ndi mtundu wa anthu, okay, humankind. Kunena kuti iweyo you have really threatened humankind, sukulimbanaso ndi munthu mmodzi komano humanity. Zimene umafuna kupangazo ndi zinthu zomwe zinakasokoneza mtundu wa anthu, ndithu humanity. So that's a very serious case. Ndi mlandu onena kuti no sukuyenera utengedwe lightly. Of course Chimwendo Banda pamene tikukhala pano pasizoti ndolakwa ya chifukwa malingana ndi rules of natural justice, malamulo amene amayendetserano chilungamo pa dziko lonse lapansi amene wachitengedwa amakamba zonena kuti iweyo tu ndiwolakwa pokhapokha khoti likuweruze kuti ndiwolakwa, koma ukapita pa khoti pajeti iweyo siwolakwa ya ndiwoganiziridwa. So rules of natural justice akukamba zono tino Chimwendo Banda ndosalakwa kufikira kuonera kuti iwowa khoti likapanga prove kuti ndolakwa komabe nanga sindi suspect akuganizidwa kuti anapanga zimenezozo. Sinkhani yamasewera imeneyo simana ngofunikira zonena kuti eka pamene zikumvekera zoveka kuti yeyu anali ndi kuti no anatuma anthu, mwaona. So ngati anatuma anthu ndi kuti anthu osakuyenera kuti no apangidwe hunted down, akuyenera amangidwe ni ndani amene anatumidwawo, mwaona. Fanu kumayenda tuzithuzi kunja kuvuta ke sitingazika. So malamulo apa malopa amakana zithuzi ngati zezo komano anali munthu amene amanenedwa kuti no anapanga anayita kumangidwa miyendo, kumangidwa manja, zinezi zoti no zosakhala bwino mene zimaonekera zithuzi ngati zimenezo. So kozo kuno tino amene akagwira ntchito imeneyoyo aganyo akuyeneranso ndi kuti agwidwe apite pa khoti. Palibe zonena kuti ifero tinangotumidwa otumayo nduyo iweyonso pa nthawi imene unapita kukapanganawo unapalamula nawo, so iwenso kuyeneranso utani umangidwe. Mlandu umenewo ndi umeneno I think ukhale mlandu wa serious kwambiri ndetiona amene zitakhalire enawo ndi apolisi ndi amene akapanga justify kuti kodi no akuti press briefing imene ijayi ndi patino pamene no inapezeka kuti no inaphwanya malamulo a dziko ndazikabweresa ndi zimalamulo zawozo kumene kwazikamenya ma debate awo tikaoneme komano wa Chimwendo Banda a very serious case. Muli maganizo pa nkhani imene tikhala kupatsani ma update omene zikhale zikuyendera ku khotiko kufikira nthawi imeneyoyo akuti